Un o'r hoff lefydd ar faes y sioe, ardal y bwyellwyr lawr yn adran Bodwigeth, a gwyneb cyfarwydd iawn yn cael y cwmni fi. Mae o'n beth blynyddol o'n, Dewi? Dis Mair ond di, mae'n blesar gael siarad fo chi ma'n yr adran Coedwigeth, a dwi'n barod i fynd yn o fuan ar y Pren Gwastad efo'r merched, ie. Merched i gyd yma. Merched i gyd yn y gystadleuaeth yma. A mae'n 10 yn cystadlu? Oe, mae'n 10 o'n nhw, a mae'n rai o Ewrop, bob man, ni Gymraes yma yma. Mae'n eneth yma o Latfia wreiddiol, ond mae'n chopio allan o Bethesda wan. Mae gen i ti ferch lleol yma, Leipi, a wedyn Penlington o Knighton, merch o Sweden dyn, a wedyn teulu o'r Gweriniaeth Czech. Y tair o'n nhw? Ie, y fam a dwy efaill, yr un pella un, Carolina. Dwi'n meddwl mae honno di'r ffefryn, ond mae ar handicap mawr o 47. Right. So mae gen i waith dal fyny. Oce, so mae'r 47 yma, fydd wedi aros 47 eiliad. Cyn dechrau, ie. Hwna'n dipyn o handicap hefyd. Yndi, mae o, ond mae dda ti weld. Ie. Reit te, felly mae'n rai ar y nifer o'r isa. Ie, mae'n rhaid dechrau wan. Mae'n dechnegol iawn, dydy? Yndi. A ddwy di cychwyn. Dechrau. Yn un fan hyn wan. Mae'r safon yn codi, a wedyn mae'r rai gorau yn cychwyn ola. Ie, yndi. Mae gyd yn gweithio o faint ti di ennill o blaen, ti weld. So bob tro ti'n ennill, wyt ti'n cael mwy o eiliadau. That's the handicap. Ond mewn championship mae pawb yn dechrau'r drin, de. Ie, o, wrai. Pawb o fo'i gilydd. A dim ond y goreuon sy'n entro i ni, ti weld. Ie. O, mae hain, diolch mynd i orffen cyn y rhaill na gychwyn, Berig? Wel, mi ddylai, de, ond... Watcha di'r un pen draw cwm mynd mewn 2 munud. Carolina. Gobeithio mae'r fam di gychwyn, a mae yna un o'r feilliad di gychwyn hefyd. A maen nhw gyd i mynd wan. Reit, Carolina y bellau gyd. So ti'n gael y bres â ni orffen gyntaf, so ti'n neud, Dewi? Dim ar y funud, de. Na un mae'n 13, does? Dwi ffansi hon yma, mae ddeud y gwir. Yr Latfian ma sy'n siopio allan o Bethesda. Reit, oce. Ond, does wybod, mae hwnna wedi troi iwan, ti weld, ar ôl dechrau 47. Mae wedi dal fyny wan yn y efo'r un o Latvia. So, os eith hon yn ddilyn wan, un gainc neu rhywbeth na un stroc wael, a mae'r llall i pasiau. Ie, so mae Carolina ne. Yndi, mae'n mynd i fan acos. Mae wedi pasio, dwi'n credu bod hon yn dechrau blino fan hyn ar yr ail bren yma. Dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Na, mae wedi cael o. Ni'n amau, ond fi'n am lot ynni, sti. Sbedd i hacwn pen draw, wan. O, mae un o'r efeilliad off. O dan yn drwy'n neb neu sylwi? Oedd e'n sbio'r un bella, mae llall i gorffen. O honno'n cychwyn efo'i mam yn dod i? Oedd. Ar 40, ie. 41 neu 40. Ie, na fo. A mae'r Sweden di gorffen hefyd? So, o fi, ie. O, na di. Carolina yn y pen draw di gorffen hefyd. A, ne ti. Chwarae teg, maen nhw'n gyson iawn. A neb yn hir iawn. Na, o, dyn nhw'n malu awyr, de. O parch iddyn nhw. A traed pawb dal yn gyfan. Ie, yndi, chwarae teg. Dewi, gwni sgwrs yn yr un nesaf. Diolch yn fawr i ti. Diolch, Eiron.